Mandi ma ho da inang, alana nga bota ari on. Asa boha ma i, isuru-suru ho au mandi. Asa intor ialap Tuhan i au? Daong. Asa unang masuk angin do ho. Naeng dihahua ho au i kamar mandian? Naeng dihahua ho. Naeng pamasukonmu au tu sumur cincin i? Daong. Sabun batang i do naeng hupamasuk tu lubang ni tangkarmi. Sai lala asing responna. I ma kan? Makana unang sai kotor pingkiranmu, inang. Ai na denggan do nidok, alai responmu ndang hea beres. Na nimaksud molo sai ho mandi annon, asa intor mangan ho. Asa intor las siubeonmi. Halah. Dok ma naung icampuri ho manang na aha i di indahanki kan? Ai baen ho i siputas kan? Koncingku do hubaen saotik. Nga hugaor be di indahan i. Asa bagak sirana. Tema ho. Las ma roham kan? Memang i do ipangido ho. Asa ialus-alusi hatam. Cik ulungku. Antong beta ma mandi. Boan ma au mandi, eta. Ndang pola mandi ho, lok ma busuk ho, ndang pola. Tong do bagakhon hata pe so mandi. Beta ma, asa tor mangan au nimmu nangkin. Beta. Ndang pola, mangan pe ndang pola. Asa toho intor ialap Tuhan i. Eh, unang eh, mabiar dope au mate. Oh. Di mana do sude hata i?